Nyoe gét akhlak dalam keuhidupan. Neupeugah lé Allah lé phon lam Al-Quran, "Khuzil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahili." Ya, lhée boh sikap nyang paleng utama di dalam memperbaiki akhlak. Bersikaplah kamu pemaaf. Yang kedua, ajak kepada berbuat kebaikan. Jangan peduli kejahilan orang yang jahil. Nah, lhée boh teuka. Hati nyang peumaaf. Tanyoe keu sering disakiti lé gob. Ha, maafkan. Peumaaf laju, bék tapeusakét até keu gob. Sabab watée tapeusakét até keu gob, até soe nyang sakét? Até gob teuh. Ku sakét até ku keu jih. Soe sakét? Yang namanya sakit na mangat? Jangan sakit hati, maafkan. Tu syaitan peugah, bék ka deungoe nyan. Mangat that meunan. Sabe-sabe lé nyang tengok. Meunyoe keuneuk tamong syurga, ingin udeb bahagia, milikilah hati nyang peumaaf. Boh watée ka ipeusakét, han item sakét, na sakét? Hana kan? Tanyoe watée igliek lé gob hana gli, na jrah teuh. Nyang jrah ka ureuëng gli. Ya kan? Boh watée ikalon tanyoe hana gli, ya gliek lom. Ha. Maafkan. Maaf dari hati. Sehingga terlupakan. Siap, ya? Siap. Pasti jaweueb, "Nyoe, nyoe, ayah meunan." Tapi até teumet-met sabe. Ya. Sabe teumet-met. Aneuk peutuwo na teuingat lé lom. Ya. Jadi jak mita iéleumé lom. Iéleumé peugét, jak beu mita lom, mita cara lom, latihan lom. Nyan hana mungken malam nyoe tabahas. Pokok jih lhée boh nyan. Ka, nyan nyang peurtama. Nyang keudua, wa'mur bil urfi. Tanyoe ureuëng nyang selalu menggiring dan mengajak orang lain dalam hal yang baik-baik. Tugaih tanyoe pakat gob nyang baik, baik. Bék ajak gob bak keujahatan. Mulai dari berbicaralah yang baik-baik, bersikaplah yang baik-baik, ajak ureuëng laén untuk peubuet kebaikan. Jadi nyan kedua. Nyang keulhée, wa'rid anil jahilin. Jangan peduli. Arti jih, jangan peduli hati. Jangan terlalu memikirkan sikap-sikap orang jahil yang menyakiti dia. Ha. Ureuëng jahil nyang ka ipeugah peue nyang rô, pokok jih han iteurimong, peurasaan han iteurimong lé ulée teuh. Até ipeugah haba na, mumang teuh keudeh. Su'uem teuh. Tapi han geubi peuduli. Ladôm ureuëng peue-peue geupeuduli, leupah bacut haba gob nyang leubeh gadeng jak ingat. Ka gabi pun iték keudroe geuh. Itu baru iték-iték, gadoh nyang ingat jih kan. Jak blang-blang keudroe, teumeu keudroe geuh. Gadoh peureumeun nyata jih. Jadi, watée lagée nyan, watée lagée nyan, pasti tanyoe menjadi manusia bahagia.